Daaru, paɣaboonigu bansi kumiya ka dagora daa lari. M paɣa, a yɛligu ni a tumtumsa, di wuhiya ni nayili dundɔŋ ni a yɛn chɛmi ka n leegi gbuɣinli n-lɛbi jɛŋgbuni, ka bɛ ti salim ma ka boli gbuɣinli yuli di puuni. A dinda n-nyɛ ŋuni? A taali ni ŋuna? Tahi n-ti o sani. Tinim be ni ŋɔ. Bilaa bia bilaa. M bi sɔɣira, yi di sɔɣira ka ni shii nyaaŋa. Dama paɣakpamba mi n-daashili ni nyɛ shɛli. Ninchini mini karimbaandan zaa, o bi kpɛri man gaɣili ni, a yi kpe ni chaɣisi chaɣisi chaɣisa. O ku fa ma di samli, o ni yo, di yuumi. Daa labi. Ya zawurigu zuɣu ka tinim pun zaŋ ti bɔɣu pari buŋgu ka di pa zuŋɔ. Kpaɣu yim ni bi je kpaɣu lu kpaɣu kpariti n-yɛn yɛm kparibu. Dagbaŋ bɛn yɛli ni bɛ yɛli ni di bari binshɛɣu kam, di ku paai gbalipini. Kamani, kamani gari ka tiŋdam yɛtɔɣa ka a yɛri maa. M bɔri ni m baŋsa ni gbalipini shɛli mini bɛ ni kɔŋ ti ti so. Sinii ŋɔ nyɛla sinii shɛli din wuhiri Dagbaŋ kali, Dagbaŋ yɛli kura, ŋaha din mali jiri ka salinli maa nyɛ yɛm salim pariga. Yulimi sinii ŋɔ, Mantuna Yɛrigu, 3 and 4, ka di gani kpɛkpɛtiba kamani Sakuɣili, Garikatiŋ Dam, Mary Tuubaani Lana, Fati, Hema, Barikisu, Niimatu. Sinii ŋɔ ni, Mantuna Yɛrigu, 3 and 4, ka Tari Production sinii tulli m-bɔŋɔ, Mantuna Yɛrigu, yulimili. Sinii ŋɔ ni bɛ a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam, amaa di zaa bɔbili maa be Katari Production Babanjira shitɔɣu maa ni, Victory shee ŋɔ. Sinii maa ka ti boli Ŋmantuna Yɛrigu, yulimili a ni nya hankali din bari din ni. Yɛmbɔŋɔ mi ku beni ka n yi n noo tibigi sɔŋ ka mali ŋun kpaŋ. Tibili tima ni nyɛ n gagbindan pa kpaŋ, a chɛ ka n yuli chaŋ katiŋa. Viɛɣu tuui lɛbiri yili. A mi yi bɔrila pen drive puuni, nyin doli namba shɛŋa din pa screen ŋɔ zuɣu ŋɔ.